Zomi Pastor Talk panin ah hong muak kik ung. A hunhun a i bawl theih, Pastor sunga om politic, economic, social, technological, educational le legal cih dan a, a hunhun a a kikaikhawm tua thok laka tuni education nuai panin ah kamkup khopna nei dingin ah hong kiging ung. A diakdiakin tuhun pen i omna tekah lungdam bawl hun ahi mah bangin mate, Sweet December ciang cibai nuam pah ding e. Tua khit ciangin ah i theihsa mah bangin ah COVID-19 zong pen mun khat ah suksan zong bangmah kigen khol thei lo hi ciangin ah i omna tektek ah khutsil pahpah ding cihte hi zongin ah, mask thuah ding cihte hi zongin ah, hih cidamna lamsang pan hong kigente mah i zuih ding le i cidam tek ding cin hih tang panin ah ken a thungetna hong pai nuam pah ding e. Tuni a diakdiakin ah education tawh kisai in ah kamkum khawm dingin ah hih tangah resource person a muanhuai mahmah khat eite tawh om khawm hi. In a diakdiakin ah siapa tawh masa pen ama biography hong sim nuam ing. In ah siapa pen a min Kam Tung Tuang ahi kei leh Peter Suante cin zong kithei zaw a, amah pen Sagaing Pinya i College mate, Sagaing Education University ai dia. Tekatu, Pinya Tekatu, sorry. Pinya Tekatu panin ah BEd, Bachelor of Education le MEd, Master of Education a ngah khit ciangin ah, ama pai lai bel Tamada Thein Sein hun lai a President scholarship kici mate, presidential, President Tamada Pinya Daw Tin Su tawh a pai ngiat, tuhun ciang bel state scholar kici mate, state scholarship tawh a pai ngiat hi in ah, in Semgam Beijing panin ah MA in Educational Leadership and Policy a cih tawh MA ngah in ah, tua khit ciangin ah tu laitak lian ahih leh Hong Kong University ah PhD candidate a sin laitak hi ci in ah hong theisak nuam ing. A diakdiakin ah i topic a om khit ciangin ah a lunglut, hong lunglutpih pawlkhat zong om, zong lungdam mahmah ung, tua bang lawptak a mate, nong kihel man lungdam, a diakdiakin a topic panpan leng zen ah, bangcia schooling ci a, bangcia education hi lo hiam ci tua hi zong sia, nang nong gensak thei dia. Tua in ah, screen sharing tawh pan mai leng maw. Tua hi in ah, ka screen sharing a pai a. Okay. Tua hi in ah, kei pen siampi na hasak in ah, schooling le pilsinna hi education bang in ah ken kibangsak lo ka hiam cih leh pen, hi a tungah lim pen hi pen schooling i system, hi pen schooling i system dan in ah amah pen institutionalism, institutionalize in ah amah thumopna, hi schooling cih ciang ah in ah sanginn hi building dan khat tawh pen nang pen thumop in ah, pungsan, Kawlpau in ci leng pungsan tuan in ah, doctrine bangci dia institution ai ong bawl in ah, education leuleu ciang a pen i neu tung pan a i nute i nau na puan koici hih ding, na hih ding, bangcia mi koicia khoi ding, i u zate zat ta ding cihte khong mah pen a bek a pen education a. Tua in ah education pen bangcia lian lua ci mai ni, lian mahmah in ah. Tua education thu ngen di ci leng pen kingen zo khin pah lo. Tua ciang pen hi conceptual pen neusak in ah, neusak in ah. Tua in ah schooling ci a hong ngen nuam in ah. Tua in ah, tulai bel amah hi, hi ding ah hi kei slide zong ah kong na hat bang in ah, bangci dia kong sharing mah bang in ah, pawlkhat pen schooling le education pen a kibang bang a hong promote kei. Hong promote mang ci ni, hong promote mang in ah, tuate bang hang hiam ci leng pen bel leuleu ciang ah hi structure institute hang a hamphatna a nei om pawlkhat zong nei thei ci mai ni. Tua hang a zong amau tua pen a kibang dan a zong hong promote mai ci ni. Tua zong hi tua in ah, tua ci ni. Tua in ah, kei i topic maw, ni ngen suk ni ci leng, kei i topic ngen suk ni ci leng pen, ken pen liangko kikim lohna ci maw, hi schooling le na khat bangci dia, sanginn sangkahna pan le liangko kikim lohna hi na. Hih sangkahna pan le liangko kikim lohna pen a ngen dan zong mi tampi takin a ngen dan zong kibang lo ding. Hi na, kei zong kong ngen dan zong mi tampi zong tawh kibang lo ding maw. Tua hi na, liangko kikim lohna pen general pen numei le pasal kikal zong kitehkak, tua ciang hi urban le rural kikal maw, khuapi teng le khuata teng cih khawng kitehkak. Ciang sum nei le sum nei lo hi class maw, class cih khawng bang ci dia, lower class, working class, ahi zong upper class cih khawng bang kitehkak. Ciang minam khat le khat kikal hi na zong kitehkak. Hi na, ciang pumpi le taksa cingkim le cingkim lo hi disability tawh khawng zong kitehkak ci maw. Kitehkak hi na, kei i topic taktak ding pen hih teng lak pana pen ken pen minam khat le khat kikal a kibat lohna, bang ci a liangko kikim lohna pen hih schooling sanginnte in a koi ci a hong siam hong vaihawm hiam cih khat maw. Tua khat kikuppih ding hi nge. Tua hi na, a masa pen in a, Zogam pen i theih tek mah bangin a hih kum 8 the eye data ei cin en leng. Hi na, hih kum 8 eye data ei cin en leng. Kum 8 sunga hih Zogam pana Zomite i tan 10 gualzawhna i percentage pen i et cianga pen bangzah hiam cih leh tenga hi na, no pawlkhat screen pawlkhat ka neu khan cina 16.7 bek om. 16.7 bek om ina cianga, union level la la vai cina en to leng union level la pen 33 point hi na. Union tawh ei tawh ci mai ni, hih Belpawl ngampi tawh ei tawh bangzah kikhai i hiam cih leh pen 16 hi. Tua hi na, i 16 kikhai leh ei hamphat zawh zah le union i gualzawh zawh zah le union i average i khaih zah bang pen kikim e. Ciang i cinop cianga pen union i average cih cianga pen pawlkhat hi sang a sang na om lai ding ci ni. Tua hi na, tua average pana i cia a lang thep deh, a lang thep deh bang pen ei pen kithanem mahmah. Kithanem mahmah na, tua pen kum 8 ai bang hi cia i et cianga kimu thei ci ni. Kimu thei na. Tua pen bang hang hi na, hi dan hong suak thei ei Zomite bang ci a ki ci dan hong piang thei hiam. Maw, tua hi na, Zomite hai lua ci dan hong maw question hi ngaihsut huai, Zomite hai limlim hi hiam bang hanga i union average nangawn pana hi lang thep deh ciang bang ciang bek pen hi zo hi hiam maw. Tua hi na, tua cianga Zo hi dana tan 10 gualzo i tawmna hangin a bangteng supna om hiam cih khawng zong ngaihsut huai mahmah e. Ngaihsut huai mahmah na, tua hi na bangteng supna om hiam cih ngaihsut huai na. Tua tawh ei cina pan tu sawk bat leng ina. Tua hi na, 2019 kuma Chin State data khat en pak leng bang pen. Ka hang kipai hi na. Chin State data en pak leng pen 2019 Chin State government i data pen i Zogam ah pinya yi tawh kisai hi basic education tawh kisai position pen 14000 val ai pen a kipia, a ki na hate. A hiang tua sungah pen 3000 val bang pen vacant bang cia mi ki nasem di mi om lo. 3000 val bang pen nasem di mi om lo. Tua hi na, Zogam bekbek a, hi Zogam a department 67 om ai ve, Zogam a department 67 om. Tua zawk 67 a pen position bekbek hi, bang ci dia official tawh, hi general staff tawh bek a position bekbek pen 34000 val. A bang, a mun di ai ve, mun om ai ve. Tua hi na Zogam a nasep kipe thei di maw. Hi na kumpi nasepna. A hiang a tua lak pana pen 13000 bang pen tu dong ciang a mi di om lo. A mi ding, a nasem ding mun a kipe zo lo ci mai ni, om zo. Tua hi na, hi Zogam bup in department ci kei mai ni, Zogam bup in department teng 60 le ci kei mai ni, Zogam i basic education department ciang a 3000 val a pen. Hi tu kum a 2020 a, tan 10 hong man liante pen. Tua basic education a, a thei zong a thei kei zong tan 10 man limlim a vekin na khat di ci zong a pen. Tu kum a tan 10 man pen 2600 val bek om. 2600 val in a kisam 3000 bang. 3000 val bang ei ven kisam. Tua hi na, tu kum a tan 10 hong man 2000 val teng i na khat bang cia basic education a i kisapna i hi muang khin zong a pen basic education i kisapna i 84% human resource kinei zo pan ei. Tua pen I total na hat Zogam bup i department i human resource kisapna tawh en ni ci leng pen 20% hi, 20% tu kum a tan 10 ong ten 20% ciang bek na hat zong in. Tua in a human resource pen kinei vet lo ci mai ni, kinei vet lo. In a tan 10 na hat ong, tan 10 ong zo ngual zo zong na hat in a ong tawm mahmah in a. Tua in a tua bang a tan 10 ngual zo tawm ei Zogam la a dang na hat na tam tawh mi la ong pai zo lo. Ei sung pan la mi om lo in a. Ei sung pan la mi om lo in a. Tua pen bang ci a, bang hang a ei hi dah ta bang ci a ei Zogam pen mi bang zo lo maw, bang ci dia hi dah ta haksa ding maw. Tua in a human resource haksa. Ei mi Zomite mi bang zo lo maw. Ai kei leh tua lo dang khat a ngaihsutna khat lo la pen ei pen mi bang zo lo hi lo in a, ei pen mi ban lo ding a system ni structure in a systematic taka hong bawl maw. Tua in a question ni ci ni maw, question ni. Ei in hanciamna, en hanciam lo, hanciam in a a hiang a en pen capacity a bel lo, hi zo lo maw, ai kei leh en hanciam a, a hiang a pen en hanciam a pen ei hanciamna pen khuasuak lo ding a hong kibawl maw ci. Ci mai ni. Tua hi in a kong kikuppih dih tua dan hi in a. Tua hi in a, a dang kikupnate na hat mai in a, tua hi in a ei dia kong cih mah bang in a kei kong ngen dih pen culture hi, pau le lai hang a ei supna om hiam om lo hiam, hi bang ci a ei pen mi bang lo ti, mi ban lo ti nga structure a hong kibawlna om hiam om lo hiam cih khat pen hong kikuppih in a. Tua in a thu kikupna ci lo lo pen hoih ka sak lo lo khat na khat pen Rosalind Matthew ci khat, mah hi ciang ka mi ka khelh kei tua mah hi a lai a na mi laingual khat ciang a hi in a. Hi discussion khat i cih ciang a pen ei hi in a hi discussion hi min zong bang na ngen khol, min bang na ngen in a tua mi ngenna discussion a kei koi ci a lut in a ken koi ci a va bang ci a participate, ken koi ci a kei muhna va hawm khia in a tua discussion a kei participate. Tua pen thupi. Tua lo a, ya ten bang ngen hiam ngen lo hiam kan lo. Kei min bang ngen zo maw ngen nai lo. Hia bang teng na kingen khin maw ngen khin lo. Tua kan lo a kei ut pen bek ngen dio ci dan a hi leng pen tangtai ngop pen i discussion pen constructive lo in a bang ci dia khantoh lo, nung kik kik, nung kik kik ci dan a. Tua ciang in a ken pen hi nung hi min bang na ngen khin hiam tua tawh kisai hi pau le lai tawh kisai in a hi Zomite zong hi Kawltung mi Kawlngam thu zong bang ngen khin hiam ci hong tam cik in kuppih thuah ning. Tua in a, a masa pen in a, 2012 a hi Nicholas maw, Nicholas Lemaitre in a hi Kawlngam i history laibu pen analyze na bawl. Analyze na bawl in a amau mukhiatna pen Kawlngam i history laibu a pen i Zo mualtung mite hi non-Burmese te hi a history te a thu a late uh a ngeinate uh pen systematically a bang ci a kihem khia in a le ciang a kihelsak lo, kihelsak lo hi ci na ci ci. Tua in a tua a ngen thuahna pen hi sang laibu te na pen the production of identity hi bang ci a Kawlngam mi teng i bang ci a ngaihsutna na hat bang ci dia identity hihna khat pen amau pen monopolize ci in a amau bekin luah nuam, mi nam khat bekin luah nuam in a tua dan a vaihawmna pen hi sang textbook te sungah om hi ci dan a amau na ngen. Tua tawh a kizom khat a tua study tua thungenna te reference hi a Holton hi in a, Holton in a 2013 a in a, Holton pen hi London a Daw Aung San Suu Kyi Fellowship hong in a laibu zong nung ba a tho in a laibu bang a hoih peuhmah mai ci ni. Te na a yang ke bang sim khin nai keng in a. Tua hi in a ama cihna pen hi Kawl ahi lo non-Burman te pen hi Kawlte hi tangthute pen ei tangthu ding dan khat ai le ai kei le bel Kawl ngam bup i tangthu ding khat a kihel hi ci dan hong zong aman na mu khia, na mu khia in a ciang a tua mah Milton bang na ci thuai hiam ci le pen Kawl ngam ah hi bel Kawl ngam ah pen bel Kawl ngam mi hi citizen of Myanmar hihna pen Kawl mi hihna tawh equalize na bawl uh hi ci dan khat a aman tua in a tua tawh kizom tua kim teng mah threat wall mah, threat wall khat in a hi US pan aman hi Kawl lai, Burmese Radar, Myanmar Radar tua dissertation laibu khat bawl in a tua Kawl lai sang in a Kawl lai laibute analyze na bawl. Ci ni, tena a ngah muhna pen sang laibu pen pan pen Kawl mi hihna government le Buddhism pen in mun luahlua hi ci a, sang in a i laibu sim ten pen tua i cih ciang a mun luahlua i cih ciang a pen ei pen hih laibu i na hat bang ci dia, i laibu sungah pen ei i hihna pen hong kihemkhia in a, midang khat i hihna pen mun tampi tak kipia in a, tua pen en sinsin kha, sinsin kha in a, tua pen hong kihilhhilh ci mai maw. Tua in a hong kihilhhilh kha in a, tua in sang laibute amau hi ding a, Nicholas te hi, Horton te, tuna hi Tedford te hi, a thungente hi generalize ni ci in a summary ngen pak ni ci leng pen sang laibute pen Kawl mi hihna in a, bang ci a, hong om cip in a, ei pen hong kipengsak ei ciang a pen naupangte pen a neu tung pan a a laisinte uh a content a ya zong a, concept a ya bang ci a tel lo, tel lo, tua ciang a tel lo uh ciang a zong lunglut zo lo, ena lunglut zo lo, lunglut zo lo in a, a ciang a man na dih, zat na dih pen thei zo mel lo hi cih dan khawng zong na mu. Tua hi in a, nung deuh mah hi 2014 a census data bang a hi, i na hat bang ci dia, thematic report a bang i et ciang a pen hi mualtung mi hi state te le region hi Kawlte omna deuhte a pen educational attainment level maw, hi sang tam kah zaw pen i khai mahmah e. Tua hi in a, hi ei mualtung mite pen bang ci dia, sang tawp pai mahmah. Tua hi in a, pawlkhat hi pen amau i hypothesis, tua hypothesis na i Maria Lalte khawng ahi zong in a hypothesis na pen hi sang lai pen tel lo, lunglut lo, nopsa lo ahi ciang a pen sang inn pan a pen pusuak mai naupangte pen sang a sin dih zah sin lo hi, educational level tawm no a sang inn pan a drop out rate khang mahmah hi ci dan kha dan ci. Tua in a Maria Lal Mang in a tu kum ma nung deuh ma a laibu khat a bang kan bang na ci hiam ci leh, hi sang inn i pian zia, sang inn i lai ang hilh zia te pen ei mualtung mi dan ahi zong culture ahi zong linguistic ahi zong a dangte pen hi bang ci a lai lam a academic lam, weaker preparing a hong bawl tawh kibang hi ci hi in a, amau i cihnopna pen ngen kik ni ci leng pen naupangte pen maw, naupangte pen amau i a tel theih dia pau a lai tawh thu le late hilh thei leng pen tel baih zaw, nopsa zaw ding maw, nopsa zaw ding in a, laihuanna zong a pen mual zo zaw ding, siang ngai huan ciang a zong pen mat tam ngah zaw ding ci a, mat i score maw, tam ngah zaw ding ci dan a ding. Tua hi in a, a hiang a pen hi pen ci mai ni, langkhat i muhna. Hi in a, a langdang khat i muhna leuleu bang om hiam ci leuleu, a langdang khat i muhna leuleu pen nung deuh mahmah hi Chin Education Initiative te pawlpawl i Van Cung Lian te maw, hi Chin Bridge te a bawlna pen Zomite pen hi ama bang ci a hi Kawl lai zong, Kawl lai hang in a bang ci a niam lo hi. Kawl lai a hang a niam lo in a, Kawl Zomite haksa sak pen English in a, hi ta ciang Mang lai tawh a kilai, a kila at laite hi maw, laite hi ci amau na ngen hiam. Tua in a, tua tawh kizom deuh ma nung a, Nicholas le Van Cung Lian Chin Bridge pan in a pen hi Parami Channel ah bang na hiam ci leh, the performance of Chin State student is particularly low ci. Tua in a Zomite i tan 10 laihuanna ama i performance pen particularly low ci ciang a, thei tham deuh a, kithei tham deuh a niam mahmah, bang a niam hiam ci leh Mang lai le Mang lai tawh a ki-at laite a niam hi ci. Niam deuh hi ci. Tua in a amau tua na ngen in a, tua in a hi pen amau hi Chin Bridge te, Chin Education Initiative te dei ha hi in a, amau pen 2015 le 2017 a Zogam i tan 10 laihuan ngualzawhna by subject maw, subject tua ka khinkhai a, subject te ka khinkhai a, ettehna in a, hi amau etna mah bang in a en leng pen Zomite pen Kawl lai a pen a lang bang ki ong kin, ki ngualzo kinken cin maw, Zo lan tan 10 phi, tan 10 lai phi a paite lak pan a, a lang bang pen ki ngualzo kinken. Tua mah bang a bio te bang hi pen a lang bang ngualzo kinken cin hi. Hi in a i kiatna a tamzaw pen Mang lai hi pian. Tua in a tua ciang Mang lai tawh ki na hat te en leng pen chemistry, physics khawng maw, tua khawng hi pian hi ci. Tua in a a hiang pen Mang lai tawh a ki-at laite kipian hi le bang hang in a pen bio bang a pen tam kei hiam ci zong pen Ngaihsut huai kei tak khat ci ni maw. Tua hi na, kei i data leuleu ciang a pen, hi bang ci di a, Chin Bridge te, kei Chin Bridge te zong a hi, Chin Education Initiative te, Nicholas te hi, muna tawh tawmcik kidang leuleu, kidang leuleu ci ciang a pen. Hi Chin Bridge te hi, ahi zong hi, sorry, Chin Bridge te, Chin Education Initiative te, Nicholas te, Van Cung Lian te hi. Cihnopna pen, Zomite pen Kawl lai hangin a ki, Kawlte le Kawlte lai pau culture hangin a kiniam nading, niam zaw hi lo in a Mang lai hang hi zaw thei hi. Maw, tua ciangin a hi nungah amau hi Nicholas te i journal a bang pen Zomite i hi ci dan a haksatna lai niamna pen, pau le na hat hang maw, pau hang hi culture hang hi lo zaw in a, conflict ci mai ning tu laitak pan, Paletwa conflict khawng te ciang khat a ngamlatna maw, sangin le khua ngam lai ciang a pen paina di haksa ci khawng maw. Tua khawng te ciang a, bang ci di a, sum le pai haksatna maw, tua hang zong a pen sang drop out rate khawng bang pen tuate hong, pau tel loh hang cih sang in a, pau tel loh hang, lai tel loh hang hi lo zaw in a, tua a dangte hang zong hi kha thei tak hi ci, amau kikupna na nei, kikupna na nei na, tua kikupna leuleu ciang a pen, kei i muhna tawh themcik kibang in a, tuna hi amau i hi, tu laitak a hi, amau i hi, Chin Education Initiative i data en leng pen, Zolai, Zolai ci Kawl lai pen sang, hi ci na en leng Kawl lai sang, in a, ciang a, Mang lai niam in a, Math tencha ciang themcik niam in a thei. Tua in a, tua le, Zongam bek a en lo ding, Zongam bek a en lo ding hi leng. Tua in a, Zongam bek a en lo, union level a, union level a en ding hi leng e le. Ci leng maw, union level a en ding hi lo, union level a zong a pen, tua bang mah na hi lo la, en leng pen, union level a pen, Kawl lai pen, a kuamah tek sang. Mang lai pen, a kuamah tek nem. Ena, tua ena, hi teng pan a pen, hi, nungah Nicholas te pawlpawl hi, Chin Bridge pan a Van Cung Lian te pawlpawl maw, Van Cung Lian hi cia mi nih om ahih ciang a, na tel khat lau mahmah ina. Tua ena, UK a mi khat om ina. Tua ena, amau i cihnopna, amau i cihna pen, kei i data tawh ka nial nopna khat a pen. Amau pen, Zomite pen particularly weak in English cih dan khat a pai ve hi Zomite. Tua le hi na khat a union data en leng pen Zomite particularly hi nawn lo ve. Kawlngam bup Mang lai pen i niam pen hi a. Kawlngam bup. Tua hi na, hi, amau i reference, amau i data tawh, hi union, amau i data hi pen, amau i data tawh, union i data hi cin en kak leng, en kak leng pen. A kuamah tek pen, Kawl lai a sang. Mang lai ciang niam. Tencha, Math ciang them khang, i cia hi na, Bio a kuamah tek khang, ena i cia hi na. Tua ena union tawh, Chin State, Chin tawh i cin et kang, pek tam kibang e. Tua ena, pek tam kibang ai ciang a pen, hi pen. Zomite particularly low in English and English subject. A hiam ai kei le the whole country hiam. Tua ena, tua ena Zomite particularly, Zomite pen Mang lai a Zomite, na hat thuah zaw hiam ci dan. Tua hat pen problematic kul mahmah. Tua hi na, a hi na, tet kik kik, tet kik kik ciang a pen bang mu hiam ci na pen hi. Data hi, ci mai maw hi bang a, hi bang a pen. Hi a bang kisamsa ka hiam ci pen. Amah pen, bang ci di a, Zongam bek, ena, Zongam bek en, Zongam bek ena, union tawh, union ni average tawh, comparative nation na zong om lo ina. Tua ina, tet det ciang a pen, hi data bang pen, kei bang pen, type 2 error, no? Type 2 error, om hi a ci lo. Tua ina, type 2 error ci, om hi ka ci nopna pen, bang pen om hiam ci le pen, aman Zongam bek en ina, Zongam bek en ina, a dang a tehpih nam dang om lo. Tua le, Shan, si, tai kei le na hat bang cia, tua dan a hi ngam, Kawlngam sungah na hat ton en kak lo, en kak lo i cia. Tua ina, ei bang cia, i neih khat ciang bek tawh pen, a dangte a hoih zaw khat maw, ai kei le a sang niam zaw khat maw cia, hi comparison relativism om lo a pen, koi hoih zaw, koi na hat zaw ci pen. Ngen hak mahmah. Tua ina, a ciang a amau i analysis a pen, amau pen, hi Myanmar, Burmese le English pen analyze ahi hang a, Burmese English pen analyze ahi hang a pen, units of analysis a pen bang tawh kibang hiam cih leh pen ama khialhna khat a pen Zogam ah bal tuh le alu tuh in ah, bal le alu pen hi compare hi pen, ai comparison analysis a pen possibility in tam mahmah hi. Tua in ah alu tuaktuak hi teng le hi teng ah koi piang zaw cih dan a naichin hi compare hi pen thupi hi. Tua in ah a kibang lo hi subject kibang lo, bang ci a subject kibang lo hi units of analysis subject kibang lo, Burmese le English compare in ah tua tawh pen i na hat pen hi false conclusion pai baih lua ci mai hi. Ciang a pen amau i data pen 2015 le 2017 i data, selected data nih bek i limited hi in ah, amau tua limited data pen acknowledge kul. Tua acknowledge lo a amau i data pen absolute truth dan a sanna di thu om lo. Tua hi in ah, tua hi kong nial, ka nialna pen bang hang hiam cih leh pen kei i muhkhiatna ah pai di ci leng, kei i muhna ah pai di ci leng pen hi pen 2013, 2016 pan a 18 kum li data hi in ah, kum nih data bek hi lo, kum li data, kum li data hi in ah, kum li data pen en di ci leng pen bang pen ya, Zomite pen 2013 bang a en leng pen Myanmar hi, Myanmar pen 50% a lang kim ki ong hi in ah, a hiang pen amau hi union average en leng pen 80 bang hi in ah, 30 bang kikhai hi in ah. Tua hi in ah 30 bang Kawlgam le hi Myanmar tuaktuak ne ka cih mah bang alu le alu tuaktuak pen compare hi ding. Alu le bal compare lo ding. Hi in ah, in cin en kak leng 2013 ah. Tua hi in ah hite English en leuleu leng, hi cia English en leuleu leng pen, English en leuleu pen Chin ah 44 ahi a pen, amah in ah 44 in ah hi 2044 a bang pen English tawh pen i kikhaihna om, union level tawh i kikhaihna om lo. Union level tawh i kikhaihna om lo in ah, a hiang pen hi 2013 pen ngamla pian in ah 2016 te a ciang i en leuleu leng pen teng a pen Myanmar pen 60 kim in ah union ah 80 kim, 20 kim kikhai. Tua hi in ah English a pen hi 21% ki-ong in ah, union a pen, union average pen 40 kim in ah 20 mah kikhai in ah. Tua hi in ah hi cia ama average differences, average differences union tawh hi cia i alu le alu tuaktuak, bal le bal tuaktuak ci dan in ah, hi cia i kitehkak ciang a pen i kikhaihnapi a nasia penpen pen hi teng ah bang om hiam cih leh, bang om hiam cih leh pen, na ko lo bang om hiam cih leh pen geography maw, geography hi in ah, geography om, geography zawh ciang Myanmar, Myanmar union tawh, union average tawh hong kikhaisak pipi pen, hi tak i cin en kik leng pen average tawh hong khaisak pi hi kum li data tawh en kik leng pen English le English subject te hi lo in ah, Kawl lai le Kawl subject tawh a ki-at te na hi cih cih. Kawl lai le Kawl subject tawh a ki-at te na hi. Tua hi in ah hi 2013 pen ngamla in ah 2016 le 2018 hi constitutive data a kizom lian ci ni maw, kizom lian data cungah en ni ci leng zong pen, en ni ci leng zong pen kibang veve in ah, tua in ah hi teng ah i kikhaihnapi pen hi bang ci dia English a zong pen kiniam mah, a hiang English sang in ah Kawl lai le Kawl lai tawh ki-at subject te hi bang ci dia, geography hi pen history maw, history ci dan te ah kikhai zaw pek ci maw, kikhai zaw pek hi in ah. Tua le union pen bang ci dia minam kim ci ni, minam kim hi Zomite i biak i kikhaihna le Kawlte, Kawlte bek zong hi lo ci mai ni maw. Union pen i biak ai ciang a Kawlte bek tawh ei Zomite kikhaihna kikan kithei zo lo. Union pen average lua hi in ah. Tua le bang ci dia a dang khat en leng e maw. Pen a comparative study ah bang khat en leng e ci in ah. Tua in ah hi Upper Myanmar, Upper Myanmar a pen Mandalay pen top one hi kinken ci maw. Zogam pen tan 10, tan 10 hi exam pass rate pen bottom hi a nuai pen hi kinken. Tua bottom hi pen pen Zogam le Mandalay top ahi kinken, Mandalay region nai di ci leng pen uncomparable, Mandalay pen lian lua in ah population a zang lian. A hiang a pen bang tawh hong compare ding hiam ci a Mandalay region sung pan a district khat, tua district pen Myein district in ah Mandalay region sung pan a kum hi 2016 pan a 2018 kum thum sung ah Mandalay region ah hi exam pass rate a niam penpen ci ni. Ei Zogam Ei Zogam pen, Zogam bup le mi i mi laka a niam penpen. Tua teng a compare in en kak dih ni ci ni maw. Tua in a compare en kak dih ci ciang pen Zogam le Myinchin en kak dih ci leng. Tua in a Zogam ah pen khuapi kua om, Myinchin i district, Myinchin district ah pen khuapi li om. Milip ah pen, Myinchin ah pen mi teng 8 kim om, ma teng 8 val om, Zogam ah teng 5 val om. Then a khuapi teng mi ah pen bang pen, Myinchin bang pen tawm zaw, Zomi, Zogam ah pen mi tawm zaw. Then a minam, then a pen, Myinchin pen Kawlte 99 val percent om. Then Zogam ah pen Zote. Then a bang cia, culture le language bang cia, na hat tawh kikhaina om hiam om lo hiam cia, etnopna ci ni maw, etnopna in a. Then a kumpi sangin a en dih ci leng pen, Myinchin district ah pen 79 le ei Zogam pen kumpi sangin pen 2019 data ka ngahna tang hi le pen 96 bang cia, 96 pen hi pen, tang 10 central ngah sa te maw hi, khuai cang ci dan bang cia branch te pa lo ci ni. Tua in a private sang, private sangin pen 2019 Myinchin ah guk om, Zogam ah nga om. Then a hi Buddhist monastery pen bang ci dia, Myinchin ah khat om, en a kum 3 sungah, hai tia ka data khat kidok pen a, kum 3 sungah pen, tua kum 3, 2016 pan a, 2018 sungah, Zogam average pass rate pen bang ci di hiam ci leh, oh, na ko, okay. Na, 16 percent maw, 16 percent in a, a dang na hat, Myinchin ah pen 30 kim mah, a tawh 29 kim, sorry, ni pen dok kei na. Tua in a, hi teng a en dih ci leng pen average difference maw, hi na, tua pen 2016 bek pen, no, 2013 tawh en kak to dih ci leng pen. Myinchin tawh, ei tawh bang cia kikhai hiam ci leh, Kawl lai ah 16 val kikhai. 16 percent kikhai ci no, Kawl lai ah 16 percent kikhai na. Tua in a geography ah 25 na. Hi Mang lai ah pen 8 kikhai. Na, Kawl lai tawh en dih ci dia, i khaihna tawm e, Mang lai ciang a kikhai ngawm, kikhai bel kikhai mai na. Tua ciang math la tawh kingawm, Mang lai, math tawh kingawm Mang lai te ci mahmah hi cia, math, chemistry, physics te bang a pen kikhaina om mel het lo e. Then biology khong bang a maw, hi ciang a en a, i khaihna om het lo e na. Tua in a, hi data te i et kik ciang a pen, hi te, hi ciang a en a pen. Hi deng a hi Nicholas te bang cia, Van Jong Lian te hi article ah, Zomite pen Mang lai ah na hat maw. Mang lai tawh na hat sese hiam ci pen hi, Mang lai tawh pen hi Kawlte tawh i khaihna di om lo e, i khaihna di om lo. I khaihna di hi khong ai cin. Kawlte 99 percent omna contact tawh Zomite contact i compare ciang a pen hi kimu ci ni maw. Hi kimu na, i kikhaihna pi ci ni. Kawlte a tamna i kikhaihna pi pen Kawl lai tawh a ki-at hi ci dan a pat hi na. Hi ang pen hi na ha, hi economic level pen a lunglut huaina mah a pen ei tam zaw, ei pen tam zaw. Hi na, bang hang ei tam zaw hiam ci pen hi pen, kei upmawhna ci ni maw, hypothesis na pen. Amau lam ah pen bang ci di, na hat, bio le boka ci hi common subject stream a la tam. Ei kiang ah pen art a la tam mahmah, arts a la tam mahmah na. Amau kiang ah arts a la tam mahmah. Hi na, a tua tawh population ah khat kikhai, no? Tua ciang a, a dang ah pen, bang ci di a, hi economic subject content a te pen, bang ci di a, Burma centric policy hi lo hi na, the tincha, i tincha dan math te maw, tua dan khong hi na, na hat bang ci a, Kawlte bang ci a ngeina pau, bang ci a, amau i theih loh ci lo, i theih theih di thu, a content pen i tel theih di thu na hi, hi economic i content te ci mai maw, hi concept te pen. Tua hi na, ei tawh kitel thei, i na hat, i tel zawh i thu te na hi na, i tel zawh lo di, amau bek lam bek bek i cia, amau lam bek bek in luah cip content hi lo na, ei lam dong i na, i cia, i neih khop thu na hi ei ciang a pen, tua ei tam zaw dong hi thei. Ci ni, tua pen hypothesis ci mai ni. Tua hi na, tua, deng a, na hat a, deng a 2013 data hemkhia lo lai na, kum 3 ai bek, i kizom cincin kum 3 ai bek, en ni ci leng pen. i kikhaihna pipi pen hi ci a, na khat a kikhai pen ci ni maw, Kawl pau tawh a kizang geography, Pathawui. Ina Pathawui bang pen ei mite na tu bang Sachin Chau a cih khong, amau Kawlte a tel hang pen en pen Sachin Chau a cih bang pen ka neu khong ka sin sin hang pen hoih taka a mu a thei nai lo ka seng ngen nang tua dan khong maw. Ina ciang a hi Kawl, hi Pathawui zaw ciang a i kikhaihna pi pen Kawl lai. Kawl lai a kikhaina pi. Tua ciang a pen language tuaktuak a pen Mang lai a kikhai. Ciang ina maths a kikhai. Tua ciang maths ma history a kikhai. History pen deng a history literature review te om mahmah pen ei i tangthu, ei i pu le pa ei theih thu ina amau a ai ciang a pen amau a dia tel ol zaw, tel baih zaw. Tua ciang a pen kikhaina hi thei. Deng a ci mah bang economic a kikhai ciang, economic ciang a pen tua dan a content a zah pen ni cia bias pia pia om lo. Om lo i cia pen ei hi thei lo. Ci dan hat maw, tua zong hi to thei in cin. Tua hi na, deng a ang kici mah bang a pen hi i et kak ciang a pen Zomite pen bang cia English le English subject te a kikhai ci sang a pen Kawl laite bang cia Kawl laite a kikhai na. Tua hi na Kawl laite a kikhai na economic tawh ina khat na a ti ya ka ci mah bang ina content ka ciang receiving rate maw, receiving rate ei khiang a esteem a la tam zaw deuh tua hang a i ding ci dan maw. Tua ciang ina i data hi cin en kik mat leng, en kik mat leng ina, en kik mat leng ina pau tuaktuak ci ni. Pau tuak, language tuaktuak nangawn a pen language tuaktuak, ei language ahi lo. Tuak, ei language ahi lo, Kawlpau le Mangpau a zong a pen Kawlpau a pen amau ta zaw limlim, ei Kawlpau te i kikhaihna om zaw veve maw. Kawlpau te i khaihna om zaw veve na. Tua pen ei kei interview khat bang i ci na en leng, kei interview khat bang en nge sak lau ci na. Tua hi na i Kawl lai khong tawh bang cia bawkah tawh i na, naute khat ka interview na bang cia ko ka ngam a pen amah hi hong interview hong dawng nu pen Kawlte ve, Kawl siamah, sang siamah maw, Kawl sang siamah ina ko kei khiang a zong naupangte pen hi Kawlte hi lo maw, Kawlte hi lo te in ta hi na khat te cia pen Kawl lai nangawn pen haksa sa ho hi ci. Lena Kawl lai pen a dang saite zah mai na haksa sa ho hi ci. Tena haksa sa ina, ina bawkah a zo uh hang ina Kawl lai pen zo lo uh hi ci. Kawl deng a ci mah bang bawkah pen ama content pen ama i Kawlte ei i contact i bis i lo ina i bek a content i hop hop ai chai le. Tena i Edward Nicholas i pen Nicholas Edward ina an mai a Nicholas khat pen Nicholas Salem Karius ina kibang lo ina Edward ina hi pen Zongam a, Zongam Pakokku na khat a bang ci dia Kawlpi khong a interview pai kawikawi ina tua pan a ama muhkhiatna pen Zomi sang naupang ten pen a lai sim uh tel lo bang ci dia a lai a sim thei a mal a ngawm thei zong a khiatna a concept len zo pak lo thei zo lo. Cia tua ina a mal a thei uh zong a zong a pen pumlot ngah ciang ngop hi cia pumlot ngah ngop ciang a pai mang uh hi cia. Tua ina i lai sim te pen ei pen i tel ding a i concept a i content i concept pen ei tel ding lai hong hi lo e. Tua ina ei tel ding lai hong hi lo e cia pen tua pen ei mite a ding na mahmah i naupangte i lunglut zawhna thu a tel zawhna ding thu bang cia lai sangin a nop a sak zawhna ding pen tampi tak na mah. Tua ina a lai a mal ciang a a mal ngawm thei zong a pen a concept pen thei lo, tum thei lo. Tua ina tua a concept thei lo khat pen hi tenga sangsia khat ina koi cia hong ngen hiam ci le pen hi cartoon bang en mai lang ci mai nge. Cats Chow. Cats Chow cia sang ina hong khial neu lai a ka theih bang pen tua dana Cats Chow tua ciang equal to zawh ngeu cia kisin lai. Zawh ngeu en pen lai khat concept khat pen bang cia thum bang nam thum bang tua i sin a pen hi tenga a hamah ci mai ni. Kawlte khat in Cats Chow a ci cia pen aman conceptualize cia amai a khuak sungah imagine hi thei, conceptualize hi thei. Ina Cats ina a hiang a pen hi Kawlte hi lo khat ina hi ci ciang a i hilh ciang a pen Chow a ci bang i zo a lai mal a ngawm nong a pen tel zo lo bang ci a conceptualize, formula, a khuak sungah formula hi zo lo ina. Tua ina hi bang pen hi siama kum tampi tak sang siama a sem le lai a sem siama khat hi na ina. Grammar te pen i ci a Kawl, Manglai grammar te pen ko i ci a ka hilh uh hi ci. Kawl laitak ka ci a နာမ်၊ အနာမ် pen တဆံ တမဲ့ အရာဝတ္ထုတို့ရဲ့ နာမည် hu ci a နာမ် hu khawl di ci leng pen Kawlte pen ဝါကျဖွဲ့ thei yong bang ci a hi sentence bawl thei yong. Sentence Kawlte pen hi aw နာမ် တဆံ တမဲ့ aw tua Kawlte pen bawl thei yong. A hiang a pen pa sin lai in ci a Kawlte bawl. A hiang pen hi တိုင်းရင်းသား a cihna hat pen hi thei mahmah. Bang တဆံ တမဲ့ bang a hi a နာမ် limlim nung pen i tawlna di haksa mahmah ci mai ni. I conceptualize i hihna di haksa mahmah ina. Tena ama i cihna Kawlte pen ngah yau i ci. A ina tua ama bang a hi tenga ama ngen thuana bang a pen i zite pia ya, zite pia zat bang ci ni. Zite pia sungah တန်လျက် bang hi le pen ko pen ka tel yau i ci. တန်လျက် a hiang a pen hi Kawl ahi lo te pen hi တန်လျက် cih pen amau mu ngei lo na ha tua i ciangah ngen thuahthuah, ngen thuahthuah kul hi ci hun nong tampi tak piak thuah kul ina. Tua mah banga amau sangsiate khat ina pen Kawl ahi lote khat pen tua dana hong hilh uh cia pen amau sangsiate bekin hun piak thuah bek hi lo ina. Kawlte khat ina thu concept khat pen second khat a a theih le pen en pen nai khat nai nih hun la ai te le pawlkhat a kha a kum banga i tel zawh loh nong tampi tak om. Tua cia i tehtak ciangah pen na pen conceptual hi concept a bang cia ei tel theih kammal, ei tel theih laimal, ei tel theih ni thu le la tawh hong kihilh le pen hoih hi cihna pen kei a vuk kei ka hih nopna hi. Tua hi na, tua mah banga zite pia sungah taluan, taluan ci ciangah pen kei bang pen nungmah a tel, a hoih takah a tel panin a tel bang lulu, tel bang dan zel, tel bang hiam ka mit kha sungah mu thei lo, ka mit kha hi cia mu thei lo taluan en khong hi ci cia ka ran khong hi na. Tua hi na, ahi pen hi siama khat hi na hi na hong ngen hi na. Tua hi na kong ngen nop pia pen Zomi bang cia hi lai i tel lohna hi concept ah i tel lohna ciangah pen i laihuanna ciangah ci ni maw. Tua i laihuanna dingah i bang cia i laihuanna percentage ciangah en ni ci ni, percentage ciangah tena en kik ina hi tengah union level ah pai kik leng. Tua ina union level ah hi cin pai kik ni ci leng. Union level ah pai kik leng pen percentage ah hi cia Zomite pen union average tawh hi cia Kawl lai hi concept na ha tawh i kikhaih tua pen i liang ko kikim lohna tua percentage a minam hi population quantity a na khat zong a na khat bang cia kikhai a tan 10 ong Zomi i khaihna, tan 10 ong lo Zomi i khaihna. Tua bek tham lo a Zo sunsunte ci ni. A Zo sunsunte na in i theih tek banga i neu pek pana pen Kawl lai pen compulsory subject a hong kihi na. Compulsory subject a hong kihi ciangah pen hi higher education admission a hi exam score te a pen na lawmte uh na tan 10 kung thu ngah lo tektek ahi zonga hi distinction ngah, sorry, distinction ngah lo tektek ahi zonga na lawmte uh Kawlte Kawl contact a a na khat a khangkhia khat tawh na Kawl lai mak, na Kawl lai mak uh kituat na ki na khat lo cin pen average mat 10 bang pen Kawlte tawh pen ei pen kikhai gen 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 ding hi. A tua sang tam na thei lai. Tua hi na Kawlte tawh pen average Kawl lai tawh tua hi na a dang tengah kikim dildel ci ni maw, a dang tengah hi bio la ci ni maw, bio khong la la a dang tengah i kikim dildel zonga tua mat 10 a pen hi criterion tan 10 on higher education criterion a mat 10 i ci pen critical mahmah. Hi si chong khong hi high prestige, high prestige university te lut na di hi na hat bang cia ni na tua pang lut ding tu ceng zat ya tu bang cia position hoih ngah na ding hi high prestige tua na 1 point mat 1 nangawn pen si chong lut na di a tua a thupi mahmah pen hi Kawl lai hanga pen ei bang lah ta nit na ni tua khat pen hi ngaihsun yo lang ta ci ceng ngaihsun tua hi na tua pen kum khat bek hi lo. Kum 70 sung bang hi ta. Tua na ei kum 70 sungah bang lah ta ei pen systematic cia liangko kikim lo ding ang kibawl. Ai kei le nam khat bek pen amau masuak dinga na kibawl systematic. Tua hi na, tua hi na ka thukhup nopna khat pen, ka thukhupna pen Zomite pen English ah i thanemna om mah, English zong pen ei pau hi lo, i thanemna om mah. Hi na, ei union average Kawlgam tawh i et ciangin ah, Kawlgam union average tawh i kiteh kik ciangin ah pen Zomite pen English sangah Kawl lai ah pen union ah kina khat zaw. Nia, na ci mahmah average en kik leng pen English sangah, ya en kik leng pen English sangah pen 0.11% bang pen i Kawl lai ah pen na union tawh i na khat na kua cha mu lian zaw veve. Tua hi na, contributing factor, ci ni, indicating factor, zong contributing factor. Hi Zomite union average pan a i kiatna contributing factor en kik ni ci leng, le et kik ni ci leng pen English in contribute zaw maw, Kawl lai in contribute zaw pen hi tengah hi data i mu le. Hi data, na English in ei pen a niam zaw a hong bawl maw, ai kei le union average tawh ka ngen na maw, na koi factor in ah, koi in ah tam bawl zaw, percentage tam contribute i zaw tawh pen dah kimu thei. Tua hi na, mailam Zomi politics ah pen bang ding kisam ding hiam cih leh pen, Zomite pen Zolai pan a Kawllai ki na, tua pan a pen international higher education level a i pai ciang a pen Kawllai zong pen kizang khin zo lo, kizang khin thei nawn lo, kizang khin thei nawn lo, Manglai kipai na. Tua na, mailam ah politics bang a na hat ding hi leng pen, politics hi makai lamte zong pen Zolai pan a Kawl, Manglai, bang ci a, i Zolai pan a Manglai a maw, direct len theihna ding lampi om thei ding maw, cih dan khat lampi zong ngaihsut huai. Ci ni maw, hi na, hi Zolai pan a, dia ka ci ma Kawllai, Kawllai pan a hi cia English di pai a, hi kikal a i tha, i hun bei kal na, hi in direct leng leng zong pen a hoihna khat zong om kha thei, Zomite kimazang zaw thei, thei tak maw. Tua hi na, en pen hi Zomi pan a Kawllai, Zolai pan a Kawllai, Kawllai pan a na khat i pai kal a pen, amau Kawlte pen hi Kawl pan a hi cia direct a pai pen, tua pen ei pen tampi tak i hun le i tha tampi tak kikhai na, tua pen liangko kikim lo na pen tampi tak sangsak, sangsak ina. Tua ina mailam politics a i makai lam a zong a i advocate di pen, koi ci dan lampi zong ding maw, tua khat pen i tun i tenga i pistol thok a lawmte zong tua i kikup khop pi ding hi. Cin tua pen kei sharing kong discussion in lungdam ei. Tua ina stop screen sharing hi ning ei. Lungdam ei Sia Peter, nang data tampi tak sehsat ngiat a nong present ciang, nong lak ciang ina, kote a ding ina mitvakna tampi tak om. A diakdiak a kei bang tua teng nong lak ciang ka phawk khak khat bang pen, nidang a hi bang na, nu le pate tawh kiho leng hi ta leh, ei le ei kiho leng, a bangbang ci zong Kawlte bel na pil zaw veve ei, na madawk zaw veve ei, kici pongmawk ina, tua pen generally kigen e, ahi hanga tuni nong gen ciang ka phawk pen hi pen, a Kawlte ahih mana a pil lo ina, amau na cih taka, amau sin tua, i sin laite bang pen Kawlpau tawh hi ina, ei a ding tua Kawlpau limlim pen i tel nading pen step khat hi ina, amau tua step om nawn lo ina, ci dana, hi pen a piang tawm thu hi kei e le, bang ci dia systematic hi ei cih pen ong phawksak mahmah cin, lungdam ei. In dena nong gente, hua bang na khup kik leng, human resource a masa pen pen a ei Zogam a bang nang human resource bai zong highlight ci leng ei maw. Gentehna, nang cih taka, Kawl sangsia mah ten, Kawl sangsia ten ei mite hilh mana, a tel lo zong om ding ai kei le, Kawl lai limlim, bang ci dia, Kawl lai limlim mate, tua kisin khai ca i tel lo zong om ding ina. Tua le, hi alternative ding bang hi le pen, ei, bang ci dia, ei mite mah in kihilh leng ei a bang ci tam. Tua bang pen, bang ci dia, feasible diam maw, ei mite, nang ci dana, nang data khat nong correlate pen bang hiam ci le, tukum tan 10 ongte, a vekpi a khan leng zong pen, vacant position pen tung lo ding na cih khat pen e, tua ding, ei gam a, ei mite bekbek hi leng ei le, a hoih pen maw cih khat nang, tua nang mamu nang gensak pen. Tua lian zong pen amah hi nunga Nicholas te ai zong hi Cambridge te hi, Cambridge Nicholas le Mancung le deidei tha zong CIE pen kei ken kei ka na hatna kong poi hangin amau i finding zong a hoih tampi tak om cin maw, amau i finding a hoih tampi tak zong om ina. Tua amau finding hoih pawlkhat a, amau i finding a muhna a hoih pawlkhat banga pen bang teng om hiam cih leh pen, ngen bena bang pen khua khawng banga pen a tharahte bang pen ei sanga, ei khua a siamahte, i nekhante, i local te mah na hi sese thei e. A hanciam lo penpente pen. Tua ina, tuate pawlpawl bang pen ngaihsut kik huai kik lo lo ina. Tua ina, pawlkhatte bang pen tua hong pai, ei hong pai tantan. Tuate bang pen appreciate ding, tuate bang pen ina ha ding. Tua ciang a, a dang khat leuleu a pen bang hiam cih leh pen, a Kawlte ina hong hilh ahi zong, Zote ina hong hilh ahi zong a pen professionalism pen i promote ding kisam. Ina hih laihilhna pana bangci a minam vai tawh itna ahi zong a, Pasian nasepna dan khat ahi zong a, hih bangci a i nasep khat tungah honesty i neihna khat pen, tua pen teachers training te na pen hoihtaka hong na training a piak limlim a pen ideology na muang lim a, na muang ding ci dan hong kisam. Tua hi na pen Zomite hilh leh, Zomite Zogam pen Zomite hilh leh hoih pah ding maw ci dan hong, tua pen hi tuan nai lo, tua step hi pen tampi tak kisam to lai ci ni maw. Tua ci ni. Tua hi na lempak bel lempak nai lo ding a hiang pen bel bangci di a, denga ci mah banga themcik ina i Zolai tawh hi leng pen hong ei bangci a, exam pass rate hong tam deuh le pen human resource shortage pen tia tia hong suk zo lo deuh di, hong suk zo lo deuh di. A dang training te pen thana hi department don pana hi system tawh, bureaucratic system tawh bangci a Kawlpau in ci leng cet di, damdam a cet di. Tua tawh pai thei leng pen tua bel lampi khat hi ni. Ken tawm kum mai. Tua leh na ci na, tua leh ei pau tawh bang hi leh, ei pau tawh bang hi leh, bang kum nang i recommendation mete nang i plan ahi zong nang ngaihsutna, ei pau tawh bang hi leh, tan bangzah ciang khawng bang hi leh lem ding? Ken bang bel recommendation bang pen, ei pau tawh pen hi, tulaitak ciang i ei level tawh, tulaitak ciang ei level ka cih ciang a pen, tulaitak pen resource la bangmah nei lo, a laibu la bangmah om lo, nei lo i cia, nei lo limlim i cia pen primary sen ciang pen i pai zawh le pen ahi, primary sen ciang maw, primary sen ciang tawh a kipat huai. Ina tua kal bel i hanciam mahmah ko, tua ina i hanciam lo a bel piang ding sa. Kei bel ECCD tawh kithei dan mah ken tua a lens pan na en zel ina hi dana na gen teng zong tawmcik o reflection dan khat maw. Ka ngaihsut teng tua na gen laitak presentation na bawl teng na gen laitak a hi kei ka reflection tawm khat ong gen masa nuam hi. In tua bang, hi research mete, i research te, i a kisap mahmah lai dan maw. Hi pen dana na gen dan mah a, hi pen concrete lo ci ni, i bang ci la, hi dia, hi dan lian hi ci a, i pinpoint ding om nai lo ci ni, bang hang hiam ci leh, hi na thu baih lo sam ci ni tua pen, hi a pia tana ci ni ngei a, a issue koi teng hiam, a meima lian koi teng hiam ci a, i zon nading lian pen, tu ciang dong a, bang, hi hin te cin, san da wa wa lai ci ni, ina, tua lak pana ken hi tua tan 10 i onna, a rate mete, tua dan khong ka ngaihsut ciang ken bel hi no i education perspective i dan hi lo a mete, ken ECCD perspective a ka ne dan khat a pen, bang hiam ci leh, i khan khuet ci ding i a, khan khuet ci ding i a, tin hi tu ko ECCD perspective ko bang ci kha zezen. ECCD perspective a, child development perspective a pen, brain development pen kum 5 ciang dong pen a critical mahmah ai ve maw. Ina, a tua a kum 5 ciang dong a, hi ei Zomite bang hi dan a i ki en le hang, i khankhiatna le mate i laisinna dena na cih dante pen, na cih dan bang ki relate thei mahmah e, bang hang hiam cih leh en pen ong kihilh ciang zong ci ni, i system failure a bek a hi ciang hom en leng pen system failure ong hi masa ci ni, tua ciang a, capacity mate, hi sang sia siamahte capacity le teaching style zong ong teng zong tua teng zong gen leng zong a golpi khat ong suak ci ni. Ina tua gentehna a hih bang dena na gen kha hi le zawh ngeu hi ei i cih le zong a zawh ngeu i lah pah ding a zong a lai bek a kisin mawk ina tua a lim khawng zong ong kinak hah lah lo e. In ei gam ah a om lopi khawng pen dena sacin cauh ci ni a tua khawng pen a om lopi khat pen a kigal sin hi na i lungsim ah a limte zong black and white ci ni e. Tua black and white e ciang a sacin cauh cin ei a ding a kei zong ka mit kha om thei lai e maw. A tua hi na a black and white hi maw kai ca sacin cauh i cih pen bang dan hiam cih dan pen ei i visualize ding a zong i concept a lut ngiat na ding a pen haksa mahmah a kipum lot ngah ci mai ni. Ina tu ca tua bang hun a hi bang a mate Pasian in hong lamsang ci ni a, a kipil lo zaw hi ci dan khat a, ei maw ka lungsim sungah tua khat lam pan zong tua kei tua mah ka reflect maw. Tua khit ciangin ah, hi dan hi lel ei cih thei lo in ah, en bang hoih dan, bang dan in ah hoih zaw ding hiam ci a, hi ngaihsut ciangin ah tua le i khankhuat mate, i khankhuat hi i khuak limlim zong maw, koici dan in ah develop ding i hi hiam mate, i khuak, a neu tua education i cih pen, sangsinna pen, nang na cih dan mah sangsin i cih ciang sang a sin lai pen, kum, hi formal education pen kum 5 kum 6 pan a hong kipan pan ding ci ni. A hiang a, a tuam a teng zong a thupi hi veve a mate, tua khit ciangin ah khat leuleu ah language pen i gen mahmah ciangin ah, den a na ci ahi tua le, ei miten sin yang ding maw i cih le tua le i social cohesion mate, tua zong khat pen ong ei mi ngiat hi le hi kihi luailuai ding ci ni. Tun ei mi cih le tua le Tedim ten ah Halkha lamah va pai ding in ah va hilh thei lo ding ci ni. Halkha ten zong Tedim ah hong pai ding in hilh thei lo ding. Tua zong khat ngaihsut huai sa ing mate hi social cohesion. Tua khit ciangin ah, tua bang a le i khat lamah mate ka ngaihsutna language and cognitive and language development ah pen nidang ah pen a kingaihsutna naupangte pen confuse thei. Pau khat bek hi ding, ka confuse thei kici. A hiang a, tu ciangin a muh thak uh pen confuse hi lo, naupangten pen absorb zo lel hi. Language pen before 5, kum 5 a cin ma in a, na piak zawh zahzah pia in tua pen kum 5 a cin ma in a pia lecin amau native te dan in a pau thei ding ahi a aw, a pronunciation ngiat mate, tua khat zong hih dan khat om ahih manin ah, hih pen a muh thak uh ci ni, hih dang a pen khat ta, khat ta bek ci-in ah, tun tua a muh thak uh pen tua dan om ahih ciangin ah, bangci dei a, ei lam panin ah tua hih research te a muh thak leh mate, ei i painopna lampi pen koici dan in ah synchronize thei ding i hi hiam mate, koi dan in ah i tawnkhawm thei ding i hi hiam cih khat mate, tua khat zong ngaihsut huai sa ing in hih i pau pen ul tungsak ding bel hi mah ahi hangin ah, den a na gen dan mah, den a na gen na sungah na gen, a kihel ahi tua le i Kawl lai na leng ah zong pilna pen PhD ciang i sin nading ah pen haksa mahmah lai, bu pen tawm mahmah lai. In kei bang i social work tawh kisai hi leh Kawl lai a om ngiat lo ahih ciang a, lai khawng bawl tawm ong kul tua ahih manin a tu le tu a ding mate, hih transition a ding tu laitak in tua na gen ahi a hoih mahmah mate, ei pau ngiat a tua ciang pen koi ciang dong kum bangzah ciang dong bang tun bang i adapt i hih theih pah ding mate, i zat theih pah ding pen bang ong hi tam tua khit ciangin ah den, kum bangtan pai thei ding i hi hiam cih khat pen, bangci dei a, nang i na muhna tungtawn le mate nang i hih education background lam panin ah in, dotna khat ong dong hi ning e. Zong te pen cik thei mahmah in ah. Hih ding a, a masa pen khat in ah hih bangci dei a, Zolai hilhna, hih urban area conflict cih dan khat pian om e. Gentehna bang a tu laitak zong pen Chin State a pen, Chin State pua ci mai, Kawl, Sagaing tai sungah, ni Sagaing region sungah pen Chin language pen kumpi ten official a hilhsak pen 21 ai pen Zopau 21 kihilhsak ta. Ai na program teng na ci mah bang a Zomite Halkha va pai na haksa cin maw, ai na Halkha pau sin ding maw. Tua dan pen bel om hi mah. Tua pen hi pen language hi deng a Nicholas te a muhna khawng zong a pen tua zong amau discussion na bawl in a hi language, Mother tongue language tawh ei bangci a implementation a pen haksa tu laitak a challenges pi hi na. Tua pen bel kei lian zong in a koici solve ding cih pen ngen theihna kiang tua lian hi urban area hi cia bangcia hi social mobility a hanghang a bangcia Zomite Halkha va tung in a tua le tua mi nih mi thum khawng bek pha in a tua le Zopau sin ding maw. Halkhate Tedim pai in a mi nih khawng mi thum khawng tua khat pen zong pen bek e challenge mahmah maw. Tua ciangin a a nihna khat ah pen nang i na cih hi bang cia ci le naupangte pen kum 5 bang pen, kum 5 bang pen hi amau i cognitive i mental development pai pen tua kim a bang pen pau bang pen hoih takin a hilh leng pen, hilh manman pen nih le thum bang hilh leng pen amau pen za zo cin maw. Tua hi na tua khat ah pen ka ngaihsutna pen amah hi nih om cin hi kibang mel ken cin a. Khat leuleu a pen tua naupang kum 5 ma a pen sang a pai ma hi va. Tua hi na sang a pai ma hi na kum 5 ma a neu tung pan a amah a inn pan a a hilh khat pen amah i mother tongue dan pian bang suak. Home language ing suak, amah i home language ing suak. Tua dan a home language ing suak nak le pen amah i mother tongue mah da concept pen aman thei mai. Tua hi na, tua tawh, tuate tawh i Zogam a inn ah Zopau bek a pau, inn ah tua dan a om vet lo ci mai ni, a dang learning na di hi, amau i Zopau lo a learning om lo hi Zogam khuapi lo ci mai ni. Zogam pen a tamzaw pen khuapi lo in a 70 pa. Tua a inn a nisim a Zopau zang in a sang a tun lian ciang a a dang khat va zang. A dang khat va zang ciang a pen pau khat pen va sin khat in a, va sin in a, ya khat la ngah lo in, ei bang pen direct a pen ei pau ahi lo nih kisin a, ei deng a ka cih mah bang a, ka neu lai ka theih khat. Chong, deng a chong, chong cin, CAT cat is equal to chong is equal to zawh ngeu ci a thum bang a kisin in a, nong kai mahmah ai, kingim mahmah zong na khat. Tua mah bang a zong spelling hi, speaking, pronunciation hi na khat a pen. Nung ciang a tun ei Zogam pan a zong a khangte a tamzaw bang pen hi sa lung sa leng i lei khen thei nawn lo in a. Tua hi na nung a Save the Children te bawl bawl bang hi na khat na pen khat hoih takin na khat zawh teng hi na le pen hi bang ci a a aw pen hoih tak a khen thei maw, hoih tak a khen thei zawh ciangin a khat sin le pen hoih maw. Tua hi kei le pen aw pen ngawm mang e, aw pen maw, ngawm mang in a tua pan a i pronunciation pen lem thei nawn lo, i Kawlpau, na Kawlpau pi kei tak e cih te pawl hong suak ta. Tua hi na tua khat ci ni. Ciangin a deng a na cih khat a hi Kawl lai nangawn zong tawh higher education ciang zong pen haksa. Ei PhD ciang zong pen om nai lo in a, tua le ei Zolai tawh bang ciang tung zo ding maw. Tua pen bel kei muak in zong hih thei keng. Zomi bup in bel hih thei ni na. Tua hi na ka cih ciangin a i Zomi i ngimna, i tupna in bang ciang hiam cih tawh pai ding zong tua leuleu ciang a bang nation ciang a, nation state ciang a pai sawm hi le pen tuni kipat kei le bang ciang kipan ding. Tua hi na tua tawh i pai ding, tua ei mission tawh a kinga leuleu, tua leuleu tua hi na bang, tua tawh ei na hi na, tua hi na tuna lai tun zong kei zong a na hi na, nang ai zong a pen nang tun hi na i ECCD a laite om Manglai pan a pen Zolai a pen ai thei zahzah laimal kammal zong a nong translate, nong bawl, nong at pen nang mahmah zong pan nong kipat. Tua hi na tu le tu nin pen hi kei va hang, hi kei mah va hang. Tua hi na dia ka cih mah bang a ei mission koi ciang, ei ngimna, ei tupna koi ciang, Zomi bup i ngimna tupna koi ciang, tua question hi zaw. Tua leuleu ciang a maw. Tua hi na tu le tu i mah hi kei a zong suak lo kei va hang. Hi na damdam a pai. Tua hi na Sente zong in a, Japan te zong in a, in ai zong Kawlte mahmah ai zong in a i cin en kik leng amau a pau modernize ahi, standardize ahi pen sawt nai lo. Sawt nai lo in amau tu tung ciang tung ta. Amau tu tung ciang tung ta. Ei kipan ding maw, kipan lo ding, mi nong zui ding maw, mi tua pen ei question hi. Kei bek i question hi lo, tua leuleu bel i Zogam bup, Zomi bup i question hong suak tu pai. A dang kong dawn kha lo om hiam? Lem ei, lem ei. Lungdam ei, U Lianpi in meikhun hong dot ding a gen laitak a, hiah ei tawh tuni hong enkhawmte zong khat vei hopih nuam lai hang in ah, tu laitak a na et pen Zomi Talk series lak panin ah education sector nuai panin ah sanginn le liangko kikimna, ahih kei leh kikim lohna, schooling and equality, ahih kei leh inequality hi in ah hong gensak pen Sia Peter Suante hi. Sia Peter Suante pen tena i kim i sat lai bang kheng khat zen hang in ah, The Hill Education mate program coordinator zong hi in ah, The Hill Education i cih ciangin ah 2017 ah amau na panin ah international mi pawlkhat tawh local zong pawlkhat om a, amau i deihna diakdiak pen higher education te amau hih theih zah support nuam in ah, a diakdiak in ah scholarship zong pawlkhat pia hi cih amau genna pan kithei hi, a website pan zong ki-en thei hi maw. In ah a diakdiak in amau bel humanities le social science lam usapi nuam hi ta leh a lunggulh mahmahte in i lam naih theih ding hi. Tua khit ciangin ah a diakdiak in ah sang man khinte hi zongin ah scholarship lam khong a pai nuamte in hi ta leh scholarship application ah essay khong hi zongin ah mentorship lam khong ah zong a kisamte in amau kilam naih thei hi cih pen zong Sia Peter Suante in thu limci mahmah khat mate hih tang pan khat vei kipia nuam hang hi. Tua khit ciangin ah hih bang na Zomi Pastor Talk i bawl khit ciangin ah platform tuamtuam ahi, YouTube ahi zongin ah, Spotify ahi zongin ah, SoundCloud ahi zong pan a tuamtuam panin zong kingai thei hi, hehpihna tawh nong share sak un ci-in ah khat vei hong zawn kik nuam ing ei. In ah tun tu laitak pen Sia Peter Suante pen Hong Kong University ah PhD a kah laitak hi in ah, ama i specialize pen social context le policy of education hi in ah, i zaksa mah bangin ah ama i concern pi pen policy lam hong hi ding a, tua policy tawh kizom a mate U Lianpi in tua tuni a i zak tua hi zongin ah, tena u nusung i dotte zong hoih mahmah ve maw, gentehna, tua khit ciang Peter Suante in a dawn mah bang a, tua le ei pau bek tawh, mother tongue bek tawh pau ding hi leng, mother tongue bek tawh pau ding hi leng, tua mother tongue i provide zawh tu laitak a education level pen bang ciang om hiam cih pen, dana Sia Peter Suante gen dan bang hi leh zong ei i minam i tupna ngimna tawh direct a kilink pah hi in ah, bek tham lo a langkhat ah gen leng, mother tongue i cih pen, kampau i cih khat pen en i pau ziau hang, i pau kawm a, tua kampau i concept le culture tampi tak pen en i indoctrinate ahih lam mate, i theih loh kal a minam dang a kisuaksuak ahih lam zong tuni Sia Peter Suante in genna pan kei reflection hi in ah, U Lianpi nang hun hong pia nuam ing in ah, Sia Peter Suante kiangah bangci dia nangma dot nop hi zong na kup nopte nang hun hi in ci, lungdam ei. Ei, lungdam ei Sia Peter, kician mahmah ei. Tua le na sang mahmah zong Pasian gualzawhpih ta hen ci thu ngetpih ung ei. In ah, tuni a i gente zong tampi theih beh le tampi sin kha ung in lungdam ung in ah. A thu in tu lian laitak a nungsung lam khawng ei khamtung lam khawng ah a kibuai diak pi ngai a huam dot mahmah leng maw. I education lam tawh kisai khawng kihi leh uliante, ulian lam thunei lamte thugen le khuanu khuapate lunggulh pen kibang thei lo thei ci ni, sang pilna tawh kisai, pilsinna tawh kisai. Khua ciat ah gentehna in primary school ciang Kawlpau leng mula ta cian a kah a neite na mulun ding ut. Pawlkhat a letan ciangte nei le tua a thetan ciang sang ding ut ci dan kisiau ngeingai. A in ei zong ei khua a a om hi leng zong kilunggulh mai ding ci mai ni. In tua lam khuanu khuapa le khua lamten tua lunggulh mahmah uh. A langkhat a dena nong gen human resource kisapna tungtawn a, thunei lamte in a kul peuhmah lo, zong zang ei nin khatkhatte ban sang hun khat bang phiat ding hi a ci liang bang a om hi in a. Tua hin kilehbulh kei. Ci leng tua kikal a solution bang nang bang ci na mu a. Ai, in tua sang pawlkhat bang phiat huai hi a ci liangte i reason pen ahih leh budget om lo mata. Hang a hi a khuanu khuapa lamten tu le tu budget om kei zong nidangte budget ong om thei veve cih khawng zong hi thei ci ni. In tua tawh kisai kong dot nop masat pen tua hi in ci le lungdam ei le. Sang pen amah kideih tek in a, tua i neih ha zong a pen i hamphatna om in a. Tulai research khong bang khong zong a pen amah i spatial relationship cihna i distance khat le khat kikal distance pen thupi mahmah ina. Haksa peuhmah ina, budget om lo ai cianga haksa peuhmah ina. Ina mailam a cianga pen tua pen tun a te pen kumpi ina loan hong tawi cina incentive hi bang ci dia merit incentive dan hi hong pai deuh te kum khat kum nih cia short term plan tawh pen loan khan tawh pen tangsia pawlkhat miu suai pak le a yang tua kum 5 sungah pen tuate a pusuah lian le pen ei subsidize di pen training le recruitment khat pen bawl khol di ci dan ina ama Zomite pen politic le governmentality le hi planning le analysis a pen i thanem amah la hi na. Muinong kinei ve. I muinong kinei, death rate kinei. Ceng hi na nei tua data om dih ye ve. Tua na tu kum a 1000 suak. Tu kum 1000 suak pen death rate bang tua survival rate tua tua leng mai tu zawh kum 5 mi bangzah pen sang ang lut ding. Tu zawh tua primary school ah sangsia bangzah om tu laitak. Tu laitak training bangzah om tua pen koi tengah ei tengah koi tengah lut thei ding. Sangsia burnout rate, e cianga retire rate tuat khek ding, hawm khek ding. Tua le sangsia ei bangzah kisam ding, tu zawh kum 5 bangzah kisam ding pen tun kingin ding ei. Tua dana planning tawh hi cia birth rate na khat tawh hi death rate hi burnout rate a beka hi cia analyze oi taka hi a i ngam le i mi pen hi cia i hi na. Tua ka ci ma tu laitak pen in kep bat in kep mang ta hi. Tua dana planning om lo ina kisap cianga bung le bang tawh ya pan hi zel, het pan hi zel, het pan kai zai na bung le bang mang. Tua bung le bang tawh i hih kinken le pen long term ah sop om thei lo. Tua na long term ah hi i run na le pen planning analysis taka ding ai. Tua na a nawngkai lo lo khat a pen union hi kumpi in pen data pen sharing pen bawl het lo na. Data sharing pen pine pana lotdaw ko sal le na khat pen pen ngen hamtang ding, data om zahzah pen ngah sawm ding. Tua ina om te ceng social hi CSO pen pen data pen hoih taka kan kinken ding data tua pen tua ina tua check and balance tawh tua dana i pai khop thei di tua pen policy hi Zomite koi cia vei le tak i diamdiam a kalsuan diam a tua khat hi. Tua kei muhna tua lo ba pen i dan mokmok tawh hi cia, hia ten ngen tai, hia ten ngen tai ci tawh hi cia, hi zia zaw tawh pen hi ci kinken ding. Lungdam peuhmah e. Tua le hi mother tongue tawh kisai ina a data le nang ngaihsut sa zong tampi nei ni cin kong dot khiat le zong ong gen kik mai inla. Ka thei khial kei le tu hi ei ethnic tayinta laka bang pen 2014 hi ci veng a. Ka thei khial kei le 2014 khong a Mon state government, Mon Hlutdaw ina, Mon parliament ina amau i mother tongue tawh lai hilh thei ding ci pass ngei dan a za kai ve. In tua khat za ngei in tua khit le i Chin Hlutdaw in zong, Chin parliament in zong 2017 lai ina khat a tua hi in 2020 pan kipan khia ina pau nam nga hi ding cih khawng, tua nam nga tawh kipan ding cih khawng gen kei uh. Ci dan khat bel om nia nuai ina bang ciang tung taktak hiam bel thei lo. In tua tawh hi ina a thupong a India te a khatvei a federal ka sin sim kawm a siat education lam zong themkhat sim kha in ka telkhial te India te bang language policy a trilingual ci ina in amau i regional language tawh Hindi tawh, tua khit teh English tawh. Tua khong hi ci leng i politician te a ding ina gentehna in i ngaihsut teh, i kikup teh, i gel teh, i trilingual policy dan khong pen nang bangci na mu hiam? Tua le trilingual bang a thukim hi lecin bang level ciang hi huai hiam? thukim lo ahi leh la bang ci huai hiam, ahih kei leh tua khit teh hih ethnic group lam panin ah tua kong gen dan kei bang tam thei kei hang, Monte bang kiging piansa mawk ing in ah, kua lamte kiging na sa hiam, tak etteh huai mate. Cih khat tuang dong nuam ing e le, lungdam e le. Na khat maw, pau nam khat pen, pau nam dang khat pen i sin ciang ahi zong, hong kihilh ciang ahi zong in ah, trilingual zong, bilingual ciang ahi zong ah pen, amah theihsakna ding tawh hong kihilh pen hoih. Zong theihnopna tawh hong kihilh zong, i sin zong hoih. Tua hi in ah, tua hi lo in ah, theihsak nopna na khat hi lo in ah, amau i culture, amau i identity inputna tawh hong mawkna khat ngawp pen hoih lo. Tua hi in ah, theihnopna tawh, theihsakna ding tawh hong kihilh ci ciang, gentehna, Kawl lai pen kipeng thei lo. Kawl, tu zawh kum 100 ciang ah pen Zomite i hanciam mahmah zong kipeng pak thei lo ding. Tu zawh kum 100 ciang ah. Manglai zong, Sente nangawn zong tun amau a thahat mahmah. Japan te zong hanciam amau Manglai, Japan lai bek ah peng zo lo. Hi in ah, amau i na han, tua hi in ah. Tua hi in ah koici in hih leng hoih diam cih leh pen, ka deih khat ah pen, nung ah zong, social media khawng ah, in ah, hong mawk hilh hi cia pum in bang cia, imposition hi ngawp lo ding in ah. Zo pau tawh hih Kawl pau pen second language a sin ding, third language a sin ding pen pen koici hi leh sawtpui pen dia, manlang thei pen dia, tua leng kisam masa fundamental essential pen dia. Ni dang a, a tung lung dan, a tung dan amah strategy om e, strategy om in ah. Ni ci, Kawl pau pau thei ta ci cia, Kawl pau hilh ngawp na ngawp tua pen tawh, Kawl pau pen systematic taka sin in ah, tua ciang, Kawl pau pen second language, third language a, a sin dingte koici in hilh leng a manlang pen telbaih pen ding a, na hat ding hiam cih training maw. A neite eng hilh kibang lo e. Tua hi in ah, pawlkhatte bangin cihna bang ah pen, bang ci ding a, Kawl pau bang pen amau deih lo ci mai ni, deih lo hi in ah. A yang a pen tua sang a Kawl pau subject khempeuh a zat sang a one subject a zang ding in ah, tua one subject pen systematic a hong kihilh, a siam takin hong kihilh zaw leh pen kimanlang zaw leh. I Kawl pau bek tawh ci mai, tun tan 8 ciang bang pen Kawl pau bek tawh kisin e maw. Kawl pau bek tawh tamzaw Manglai lo bang kisin in ah, a Kawl pau limlim systematic a hong kihilh lo i cia pen a concept kitel mahmah. Tua sang a khat a concept hoih taka i tel nading a systematic a i learning Burmese language as a second language. Tua dan khat a siam, training hoih taka a nei maw. Tua khat in ah hong hilh leh pen. Tua in ah Kawl pau pen a nu le pa ten la zang lo, ama contact a zang lo khat in pen, koici a hih leng pen Kawl paute a kisam essential na hate thei bai ding cih pen amau strategy zong ding in ah, tua tawh pai leng pen manlang zaw deuh ding. Tua khat tua ciang in ah, ding a ethnic lam ah in ah, Zogam ah pen hih, nga ciang ahi zong tun, tua khan 7 khawng hi to thei khawng in ah, om kawikawi in ah, Matupi lam themcik, a na khat pian in cin ah, a lai tawh, a na khat tawh, om in cin tua ciang, Zogam ah pen, tu laitak pen, mother tongue language, Zogam ci, Belpol ngam sungah pen mother tongue language pen, Muante pen bel, ki na khat mahmah ci ni, a kipakta mahmah khat in suak in ah, bang ci leh pen amau pen, taiva sam lo in ah Muan tua ciang a, na khat in ah, nidang pek a, nidang pek a hi, Mon Pyithit Party maw, Mon Pyithit Party i in amau i education department nei in ah, tua hi in ah, tua sawh nasep zong tampi tak om e. Tua in ah amau pen tua lampi kihong a tun a om in pai lo, amau nidang pek a amau ding a ci a planning om, sep om, na khat om, tua khat om. In ah ciang Muan pen, Belpol ngam sungah pen Muan pen, bang ci di, outsider, outsider kinken, outsider kinken ci ciang a pen, hi ethnic state te pen, union average a tamzaw a pen bang ci di a, hi exam pass rate a pen niam kinken ahi ve. Muan pen, the top two, the top three khawng hi kinken ahi. Top two, top three khawng hi kinken ahi. A yang pen tua pen ka et kikip, ka et kikip ciang a pen 1930 le 1935, 36 hi Mangte i annual report na sungah bang na ci hiam cih leh, Mon school will make more progress if the medium of instruction is in Burmese na ci. Tua pek a pen Monte pen ama hi a min bek a Mon State pian zong na hi pawlkhat na tam in a, a min bek a hi na amau bangci dia Kawl ngawpta biakna la kibang in a na ngawpta in a tua hang zong hi ta tua hi in ci na. Ina a hi cin en tak le state tawh a minam ta en pak leng Monte mazang pen suak na khat sungah. Te na Monte zawh ciangin a, Behte in tu laitak pen bel Behte pen amau nunga 11 zawh ciang kikap zawh ciangin a Kawl lai pan dinga i a nununga ka presentation pana Jingpho pana Kawl lai, Kawl lai pana Mang lai a tai sawm nan len a Jingpho pana Mang lai a i ci a phiat nan zawt sawm ta ina. Tua tai sawm ina Mang, Behte khat, a nihna hong na khat in teh Behte, tua ciang Dekte maw, Dekte zong pen amau department lianpi tak amau nuai a om ina, tua ina Dekte zong na sia. Tua thum in teh. Lungdam ei Doctor Peter. Hi viewer lak pan mate, amau tambu tha taka ong dot question om ina tuate pawlkhat ong dong nuam ing ei. Tua hi na, sangsia kim lopi a kumpite ကျောင်းအဆင့် တိုးမြှင့်သုံး to muak uh in hi i bangci gel tam ci question khat na. Tua ai kei le question nih om ci leng, a nih a kong sim pah dia, ai kei le khat hi khat dong nuam zaw. Hi thei lo. Aw, tua le a khat pen sim sawk ning maw. A question nihna pen midang khat hi na, Chin State Government ah thuneihna om lo, state level policy zong om mel lo. Tua hi in central pana a suaih policy le plan te bek implementation a bawl uh hi in, tua dan tawh Chin State education a khangto takpi thei tam ci. Question nih hi ei. Tua hi na, school hi, school promotion hi, school level upgrade ci, promotion hi kena upgrade ma, school level upgrade lam. Tua level ama ei kianga ei Kawlgam ma pen hi favoritism cina, hi corruption, abuse of power tawh zong kizom pian cina. Bangci dia nang uliante tawh na han nai cianga na hai na. Policy ti tan nei le hoih. Policy ti tan nei le ci cianga sana pang bangza om ding, ena, bangci dia. Tua dana ciaptehna khat om ding na, tua pana tuate le tua sen ciang tua pen kikim taka hi ding. Ena tua zong pen a min dan pian a zong om ina a hiang pen kizui khin lo ci ni. Tena nidang kho a hi policy a pen nawngkai na kha ve cianga pen khuai ciang a ci hi branch te pen nawn lo ding ci zel, pel ding ci zel cianga khuai te ciang bang a le bang om lai. Ma tuai, khuai tuai ma, tuai ciang ci khong zong pel ding ci ciang pel lo ding ci ciang. Tua ciang kha dena, ena school promotion, school level upgrade vai pen policy kician khat pen ama ei Zogam bek i sap pen a om lo hi. Om lo ei cianga tua hang pen sapai na tua pen hoihtakin a central government ina hoihtakin i kum hena ina budget tawh hoihtakin a na khat zo hena hena. Ina an ka ciang an na khat na pen ama hi transportation haksa, Zogam pen transportation haksa i cianga pen i tate ei mahmah zong pen khuadang khat a i pai disa i khua pen sang om le ki ut za de. Tua pen dinga ulian i ci mah banga ki ut za de. Tua i cianga pen tua le tua school promotion ahi lo ding khat a, tua le a dang bang ci lampi en i zong thei diam ci na. Ngentehna bangin a hi government funded ni danga pen hostel system khong om e. Tua dan khong implement thei kik di maw ci. Hong ta ciang Doctor Sasai a ngen thei. Oh. Doctor Sasai a ngen thei. Hello. Hello. Kisai. Na hol pak o maw na hat, transfer khan zong pak ni o. Tua question pen, tua hi na, sangsa kim lopi a kumpite ကျောင်းအဆင့် တိုးမြှင့် toto maw, mawk uh in hih i bangci gel tam cih question a dong laitak hi. A nihna pen Chin State Government ah pen central, state level policy zong om mel lo, tua hi na central pana kisai policy te implementation a bawl uh hi na, tua dan tawh Chin State education a khangto takpi thei tam cih dotna nihna hi. Ngah lo ka hiam? Speaker, I'm very sorry. Hello? Hello. No za thei maw? Kei kiza kei leuleu si. Kiza e, ko kiza e. Kiza thei e, hi, ya, home kei le zong kiza thei e maw? Tua hi na, ken no a za lo, ya, tua hi na, tua hi na, tua khat in a, policy mah ta ciangin a hi state authority pen hi decentralization pen a khat in a tulaitak pen a kingen in a pen tu zong kum thum kum ni in a tua pen en i phul kei zong a pen kiphul ni in a, a zong phul ni in a. Tua i mi hong phul ni pen kei zong in a tua hong kiphul sang a hong kiphul pen decentralization pen tun pai nuam pian, Kawl kumpi zong pai nuam pian in a, a hiang in a deng a, a khat leuleu a ei kingin na di khat a pen, hong pia leh, decentralize hong pia leh ei ready maw? Tua khat kingin kul leuleu maw? Tua in a, Sun Tzu i theory khat a ka deih kinkin khat a pen gentehna bang pen tuna Munte deng a, Munte i language te in a, Munte pen deng a ci mah bang amau hi planning tawh na hat tom thai ca pen Kawl kumpi in a pia zong a pia kei zong a amau a ngah hi tai. Decentralize pen a lulu ni amau a ngah hi tai. Tua in a ngal do i cih ciang a pen va do in a i do zawh ciang zawh sawm hi lo, zo masa ding, i zo zawh ciang va do ding hi na. Tua in a en bang cia zo khol ding aw. Tua in a ei kiang pan bang teng lampi tawi ta in a resource kinging ding, planning koi cia bang ciang bang ci ding. Tua in a hong kipia zong kipia kei zong a piak loh theih loh dan khat a na hat theih ding tua khat thupi sang. Lungdam ei. Mat ding le, na khat, bang cia dia ngaihsut huai tampi tak hong pia cin nuamsa hi ni, i nai iat kik le nai khat lang bang na san mawk in mate. Ina, diakdiak ina, hun manpha tampi tak le ama i data, bang cia dia hi teng pen kaikhawm na ding a baih lo ding, analysis na ding a baih lo ding, presentation prepare na ding a baih lo ding, present na ding a baih lo ding, khempeuh pen iksik lo a, hi mipihte mate phattuampih theih ding ci-in a, iksik lo a hun tampi tak nong piak Sia Peter tungah lungdam mahmah ci-in a hong gen phapha nuam ing ei. Ina, tuni Pastor Talk Education Series hi ciang dong nong ompih manin lungdam ung. A hun hun in a Pastor Talk panin a, ongoing process ahi leh hi ECCD pan ahi zong, talk series pawlkhat om ding a, a hun hun in mate, zong a limci topic tuamtuam zong, bang cia dia, mipilte kiang panin a, i mipih mipilte kiang panin a za ding hi hang, hi Pastor Talk zong na share sak zelzel un ci-in a, hi teng panin a hong zawn phapha nuam ing ei, lungdam ei, i vekpi in mangpha man ei.